Wel, heddiw, da ni am gael hanes dyn pwysig o'r enw Ifan ab Owen Edwards. Ab? Be? Ab? Mab? Son of? Tad Ifan ab Owen Edwards oedd Owen Morgan Edwards. Ia. Mae yna statw cerflun. Cerflun o'r ddau yn Llanuwchlyn, ger y Bala. Cerflun o Owen Morgan Edwards. Yn gwthio ei fab. Ifan ab Owen Edwards i mewn i'r ffordd. Yn 1895, cafodd Ifan ab ei eni. Hwre, meddai pawb. Ond, crio ddari Ifan ab, mae'n siŵr wedi iddo sylweddoli when he realised bod o'n byw yn Llanuwchlyn. Beth bynnag. Aeth Ifan i'r ysgol ramadeg, Grammar School, yn y Bala. Ac yna i'r coleg yn Aberystwyth. Yna fe aeth i Wlad Belg. Ac yna i Ffrainc, i ymladd yn y rhyfel byd cyntaf. In the First World War. Rwan. Ar ôl y rhyfel, fe aeth Ifan ab i Rhydychen, Oxford, i astudio hanes. Am hanes, does dim rhaid i chi fynd i'r Rhydychen i astudio hanes. Mae gynnwch chi fi. Na i helpu chi. Beth na. O 1920 i 1948. Roedd Ifan yn dysgu mewn ysgol. Wel, roedd tad Ifan wedi trio sefydlu mudiad movement i blant Cymru o'r enw Urdd y Delyn, The Harp League, a Byddin Cymru, The Welsh Army. Ac roedd y ddau wedi mynd yn lawr fatha belly dancer mewn angladd, mewn cnebrwng, yn y funeral. Wel, yn 1922, fe ddechreuodd Ifan ab fudiad movement i blant Cymru o'r enw Urdd Gobaith Cymru. A be oedd ymateb? What was the reaction o blant Cymru? Anhygoel. Fantastic. Heddiw, mae 50,000 aelod members. Mae 1,500 cangen branches. A bob blwyddyn, mae dros 100,000 o bobl yn mynd i eisteddfod yr Urdd i weld y plant a phobl ifanc yn cystadlu, competing, i wrando arnyn nhw yn canu, i wylio nhw yn dawnsio ac i edrych fel wrth wrando arnyn nhw'n adrodd. Hefyd mae'r Urdd yn trefnu cystadlaethau chwaraeon, sport competitions fel rygbi. Maen nhw'n trefnu cystadlaethau pêl-droed. Maen nhw'n trefnu cystadlaethau nofio. Cystadlaethau nofio. Ac os ydy'r plant yn mynd dan draed yn your feet, fedrwch chi anfon nhw i wersyll camp yr Urdd yng Nghaerdydd, yn Llangrannog, neu yn Llanuwchlyn. Wel, yn 1939, Ifan ab Owen Edwards oedd y cyntaf
i agor ysgol Cymraeg yn Aberystwyth. A rwan, mae pawb isio ysgol Cymraeg. Mae pawb call yn mynd i ysgol Gymraeg. Felly diolch i Ifan ab Owen Edwards am urdd Gobaith Cymru. Gobaith. Hope. Pan mae pawb yn mynd i'r Eisteddfod, mae pawb yn gobeithio. Gobeithio bydd hi'n braf, dim yn bwrw. Gobeithio bydd y plant yn cael llwyfan, a gobeithio bydd na le i barcio. Felly, am heddiw, tan tro nesa, hwyl fawr. Cymwch ofal.